Nabayagan na parikot agiti motorista iti Baguio City iti nangat ngato a presyo ti lana iti syudad no idili kadagiti sambali a lugar iti Pagilian. Rason no apay nga kitkid daw iti suporta ni Congressman Mauricio Dumogan kadagiti masaknan nga hensya tapno masolbar na itoy. Sigun kenkwana sumagmamano a panagtatariknong ti insiyang katdan kadwa ti Department of Trade and Industry ken Department of Energy tapnong maimbestigaran daytoy ngem daksang gasat nga awan ti mapaspasamak. Kinunana asan na kalintugan ti dakkel agap ti presyo ti krudo ken gasolina iti Baguio City no may dilig iti kabangigwang a probinsya. Kas iti La Union gaputasan met a dakkel ti maynayon na gastos iti transportasyon ti produkto a petrolyo paturong iti syudad. Inay na pa'y akanayunan na parikot kadagiti motorista, commuter, negosyo kadagiti presyo ti nagduduma gagatangan ti nangato a presyo ti lana. Nangisasing bet dayto iti gakat tapno mamyandaran ti price control law tapno mairaman ti presyo ti lana a mamonitor ken makontrol. Oil is not within the price control law. Sana it will be approved amending the price control law to include the prices of oil. Yung deregulation, another issue yan. Kasi yung sinasabi natin, yung imposition of unreasonable or exorbitant profit.